Nā, kua whakatārewahia ake anō te pire whāngai tamariki a Hone Haruira i tōna tikanga kia tau ki te Whare Pāremata hei pānuitanga tuatahi mā ngā kaitōrangapū i te rā nei. Heoi, ahakoa tana parea anō ki te taha, hei tā te māngai mō Te Tai Tokerau, ko te whāngai tamariki tētahi o ā rātou kaupapa here matua hei kōkiri mā rātou tae noa atu ki te kōwhiringa pōti o te motu. He kaha nō te rōpū Mana ki te whakatauira i te kōrero. Tini ana, tini ana, tini ana wā tātou tamariki e mate ana i te hiakai. Engari horekau he pūtea mō rātou. E hia kē ngā wā kua whakatārewahia te pire whāngai i ngā tamariki a Hone Harawira. Heoi ko ngā tamariki o nainai ēnei e āwhina ana ki te kōkiri tonu i te kaupapa. And baby that's the truth and there ain't no dispute. Why can't John Key make a smart decision and feed the kids? The government believes it has struck about the right balance. Ko te raru anō hoki kāore i a ia te tautoko a te tokomaha hei whakamana i te pire. Tata atu ki te hāwhe, ina tae atu ki te hāwhe ka taea. E mōhio ana au wētahi o ngā mema o te Pāti Nāhinara e tautoko ana i te pire, engari hanga mataku ana. E ai ki te Pāti Māori me kaua e tatari mō te Whare Pāremata kia tutuki te mahi whāngai tamariki. Well they are being fed. The fact is that, you know, his bill has been superseded by quite a lot of action through partnerships between government and the private sector like Sanitarium and Fonterra. Ka pāpatu hoki a Mana i te Rōpū Tōrangapū Māori ki roto i ngā rohe Māori. Waihoki kei te whakatū tangata a Mana ki roto i ngā tūru Māori katoa. Kai a Mana kia tū ngā tangata i ngā tūru katoa, ngā tūru Māori katoa. Hara i te, hara i te pahupahu noa. Nō reira kāore a Māori me Mana e mahi tahi ana i roto i te pakanga mō ngā tūru Māori, kāore tonu te kotahitanga i waenga i a rātou. We haven't had any more discussion. I mean, we're really clear. Philosophically, we have different aspirations to the Mana Party. The Mana Party is not a Māori party and I think it's time the media got that right. Ko taku kaupapa tonu tērā, kia kotahi ai te whakaaro a Mana me Māori hei mana Māori. Pērā ki tōna pire he nui ngā tūmanako me ngā wawata, ko tōna whakatinanatanga kei pāmamao tonu. Irina Smith, Te Karere.